ma arvan, et eks ta ikkagi mingisugune suur vundamendi plokk on, et kõik need asjad mingisugusel moel seal peal püsivad ja ta on seal kuskil all ja ta on suhteliselt kindlalt seal olemas. Need asjad tõesti saavad selle peal püsida, kus sul, paljud asjad kindlasti ka ei hooli sellest üldse, sellest pallasest, aga no see mitte hoolimine või tema peale mitte mõtlemine, eks see on ka midagi sellist, et seda nagu hea teha, kui ta olemas on. Et see on nagu eituse loogika, et nagu äratõuke loogika, et ma teen seda vaatamata palla selle või ma just ei hooli sellest, et see on väga hea, et sa saad oma positsiooni määratleda, et nagu, no ta on ikkagi jah, fundamendi blokk või mingisugune majakas, eks ma lähen majaka suunas või ma lähen majakast diametraalselt mujale. Et noh, midagi sellist ta ikkagi on, et noh, ega üle ega ümber ei saa, et ta on nii. No, teda oli omal ajal nii palju, eks teda nüüd on nii palju mütologiseeritud ka ja nii palju suureks kirjutatud, et see kirjutamine on ju oluline, noh, kellest on suured raamatud, eks ole, on Olev Subisto suur raamat ja sama suur raamat on Pallasest, et noh, nii need asjad kuidagi nagu on, et sa kirjutad nad suureks, säilitad nad suureks ja nagu paljude puhul öeldakse, et meil ei ole temast kahjuks eriti midagi, aga ta vist oli väga huvitav ja noh, jääbki siis teadmata ja noh, ega teda ei, nagu ei ole peale selle mingi küsimärgi, aga noh, Pallas ei ole küsimärg, seal on suured peatükid, suured raamatud, tohut tulk pilte ja noh, kõik nagu vist teavad midagi Pallasest, kuigi nagu ma enne ütlesin, et äkki see onki Pallas, mida sa üldse tead. Äkki see ei olnud üldse Pallase kunstnik, et kui sul on kodus 30. aastat ilus maal, et see ei tähenda, et Pallas veel on, aga ma arvan, enamus esimese hooga arvavad, et mul on ka Pallas. Ta on vist eri aegadel oli tal eri tähendus, sest see, mis ma nagu ise teen, see on tõesti, et Pallasest nagu täiesti erinev. Et noh, või isegi mitte nagu teadlikult, et ma lihtsalt olen suhteliselt ikkagi paratamatult nii teissugune kunstnik, et ega ma sealt Pallasest nagu midagi võtta ei ole olnud, aga samas on see andnud mulle ka mingi sellised toreda vabaduse, et mul ei ole temaga mitte mingisugust, ei mingit kana kitkuda ega ka mingit sellist võib-olla natuke ahistavad sõprussuhet, et ma noh, loomulikult täiesti respekteerin teda. Mul oli lapsepõlves hästi palju kunstiraamatuid kodus, noh, nii imelik, kui see ka ei ole nõukogude ajal, aga mu ema töötas raamatupoes, ta ostis kokku kõik nõukogude ajal ilmunud kunstiraamatuid ja noh, see oli natuke nagu see kumuseeria praegust, aga noh, väikse võitu õhuks, aga sees neid oli ikkagi mingi paar kümmend, peaaegu kõikidest kunstnikest ilmusid mingisugused raamatud, noh, muidugi tollaks kohutavas värvitrükis, aga noh, ega see oli kaasaegne tase, aga kui me ei öelnud, see oli kohutav värvitrükk, et noh, nii lihtsalt oli värvitrükk, siis ma vaatasin neid, vaatasin pilte, nagu ikka vaadatakse, nagu enamus inimesi vist kunsti vaatab nüüdki, et ma vaatasin lihtsalt pilte ja no valdavalt mulle need pildid meeldisid ja mulle pilte meeldis vaadata niimoodi, et noh, sellel hetkel ta andis mulle ikkagi mingisuguse suuna ja kuidagi tekitas selle kehand, et mis see kunst on, et ja noh, enamus nendest olid pallaslased tõenäoliselt, ma ei ole nüüd statistikat teinud. Ja mina olin ka tegelikult puhta värvi inimene, aga noh, koolis ikkagi öelda, et mitte nagu silmes ega neid kokku, et tuleks ikka juba paleti peal kokku segada ja juba pildi peale kanda sellised huvitavad pooltoonid, mitte kasutada sellised vastikuid plakatitooni, noh, see oli disainerlikud värvid või plakatlikud värvid või mingid plangu maalimise värvid, et ainult selline rumal kunstnik kasutab sellised ehedaid toon, et sul peab olema ikka nii head silma, et tema roheline, issa, kuidas sa siukse rohelise said, mida sa kokku segasid või ja mida sina kokku segasid, igal ühel oli oma mingid eriti kummalised toonid ja minu siukseid toone, no ei tulnud mitte kusagilt. Ja noh, jälle mingi selline veelahe ja noh, ka pallaslastel on siukseid kummastavad koloriidid ja igal ühel on oma mingi selline hõbe ja skollakas, mis iganes tooni varjund. Et noh, jälle see asi ja plus minu joonlaua armastus, nii et noh, Pallas jäi must kuidagi nagu kõrval, et ma sain käia lihtsalt käed tagumiku peal vaadata neid näituseid ja no ilusad pildid olid, no jumala eest olid ilusad, aga no see oligi selline mõnus, et no me ei nagu ei konkureerinud üksteisega, et mul seda valu ei olnud, et issa, miks mina nii ei oska maalida, oi kuidas ma tahaks nii teha, et väga hea, et noh, näed, sina viskad kätast, mina jooksen 100 meetrit, no pole siin midagi võrrelda, et aga mõlemad sportlased. No Pallase mõju Eesti kunstile tervikuna on väga raske üle hinnata. Olid ju Pallase asutajad Eesti modernistiku maalikunsti nii-öelda alustalad ja olles siis ise õppinud Euroopa ja töötanud Euroopa metropolides. Ja tegelikult Pallase tähendus minu arvates on oluline veel selle pärast, et see tõstis nii-öelda kogu maalikunsti esile. Ja hiljem aitasid seda edasi viia juba Pallase õpilased ja lõpetajad ja hiljem siis omakorda nende õpilased
ja nii see levis põlvest põlve. Minu kunstikogus on üsna hästi esindatud kaks nii-öelda tänapäevast kunstnikku, kuigi üks nendest on kahjuks siit ilmast lahkunud, Olev Subi, ja on hästi esindatud ka Tiit Pääsuke. Ja ma olen täiesti veendunud, et ka nemad on saanud olulise mõjutuse Pallase koolkonnast ja ma tean seda, et nad ise arvavad samamoodi. Aga kindlasti ei tohiks unustada seda, mis on kunagi olnud. Ja see, mis kunagi on olnud, võib-olla ma nagu väga hindan ka neid erinevaid mõtteviise ja need erinevaid tüüpe läbi kujutava kunsti siis, et see, mis mind nagu paelub võib-olla mõtlema nende erinevate kunstnike peale, et kuidas nad on olnud, kuidas nad on mõelnud, kuidas nad on piinelnud, kuidas nad on kahetsenud, kuidas nad on tahtnud tunnustust, kuidas nad on tahtnud edasi liikuda, et see kindlasti on nagu praegu võib-olla sama. Kõige rohkem olen mina Pallaselt kaasa saanud läbi nende kunstnike, keda ma olen kas siis nagu varem või hiljem kas kohanud või ma olen neid läbi uurinud või kohanud siis eelkõige läbi piltide ja läbi nagu maalide, maalikunstnikuna mul on huvi pakkunud just see maalimeedium, et kuidas nad on nagu mõtestanud ja mõelnud, et see oli ka see eelmine võib-olla sisse juhatus sellele, et milline see kunstnik sellel hetkel nagu oli, et mind on just alati huvitanud see, et millest miski nagu alguse saab. Et see, et sa lõpuks paned ja paiskad ennast nagu ühe pildi pinna peale, selle õlimaali ja lõuendi peale, selleks peab sul olema sees nagu nii palju, et sa just selle sama motiivi, need samad värvid, need samad liikumised, Pallasega kindlasti käib kaasas ka märksõna valgus, värv, et kuidas nad just selle momenti talletasid pildi peale, selle ühe väikse pinna peale, et selles, seal on nii palju seda laetust. Minu arvates on see väga tugevalt mõjutanud ja mitte ainult kunstipilti, vaid üldse laiemalt Eesti kultuuri. Ja ta on nagu üks nurgakivi meie kunstile, millest on välja kasvanud tänapäeva kunst. Üks nurgakivi. Ja kui niivisi mingi võrdluste võrdpiltidega püüda öelda, siis ma võrdleksin seda arhitektuuris näiteks funksionalistliku arhitektuuriga ja majanduses ma võrdleksin seda isegi Eesti taludega. Need mõjud on olnud väga mitmekesist, nad on väga palju sõltunud kunstipoliitilisest, laiemalt poliitilisest kontekstist, nii et võtaksime siis kuskil niimoodi, et 50-ndatel, jah, tähendas Pallase koolkond, see 30-ndate koolkond, väga paljudele kunstnikele, kes tollal kuskil sellel enne seda olid alustanud absoluutset täiust standardit, mille nimel tasub surma minna, eks ole, laagritesse, kuhu iganes. Ja seda tuleb igal juhul hoida, et see on niivõrd rikas, see on niivõrd sügav, see annab kõike. Ja siis tuleb kaasaegse kunsti konflikt Pallase kui niisuguse impressionistliku traditsiooniga. Ja see võtab nagu siis need pinged Pallase ümbert maha mõneks ajaks. Ja siis juba tänu nõukogude võimu niisugusele väga rumalale poliitilisele käitumisele 80-ndatel muidugi aktualiseerib juba üldise niisuguse poliitilise soovimatusega seda riiki üldsegi aksepteerida koos kogu selle Eesti Vabariigi taastamise, ideoloogia, innustuse ja poliitika käigus muidugi omandab taas väga olulise koha Pallas. Aga kui 50-ndatel oli tegemist esteetilise positsiooniga, Pallas kehtestas esteetilise positsiooniga, ta oli igal juhul parem kui see nõukogude sotsrealism ja tal oli nagu midagi anda inimestele. Siis 80-ndatel minu meelest oli see puhas poliitiline positsioon ja 90-ndate algul, no ütleme juba 80-ndate lõpul tekivad juba esimesed
Pallase kriitilised käsitlused, mis juba lähtuvad kaasaegse kunstiajaloo esteetika, kõikide uute niisuguste meediatele, eelkõige siis ilmub Eestis see kriitiline kunstiajalugu, mis absoluutselt ongi ainult kriitilise autori positsiooniga, kes üldse välistab võimaluse, et ma hakkan nüüd siin mingit jumaldavat suhet üles ehitama. Ja tegivad sellised kriitilised analüüsid, aga põhimõtteliselt nad ei läinud eriti kaugele, sest uus kunst on niivõrd erinev sellest maali traditsioonidele üles ehitatud või skulptuurid tegevale Pallasel, et seal kõige ei olnud mõtet enam hakata seda kõike nüüd nii õudselt lõhkuma ja purustama. Ja võiks siis öelda, et Pallase diskursus jäi rahvuslaste kätte ja ta on siin siiamaani. Ja rahvuslikul suunal ongi vist ainult see Eesti aeg nagu jäänud, sest Balti kunsti nad ju ei taha ja järgnev juba ei mahu nende tõekspidamistesse. Ja see kõik on väga halb, sest minu mõelest, ma kohe lõpetan selle teema, minu mõelest vähemalt kui ma vaatan üks muuseumi vaatekohalt või positsioonid, me oleme jõudnud selleni, et Pallase pole enam üldse mingit tähtsust. Pallas ei kõneta enam üldse uut põlvkonda, noori peale tulevad kunstnike, ta ei kõneta, ta läheb sinna traditsioonide kolikambrisse, mis tähendab, et meil ei ole olnud keelt, et teda transformeerida mingile kaasaegsele mõttetasandile. Eesti kultuur on katkestuste ja katkestuse kultuur. Ja sellises olukorras on igasugune institutsioon, lugu, traditsioon, mis on need katkestused üle elanud, on äärmiselt oluline. Ja Pallas on üks sellistest, üks vähestest. Et siis minu jaoks nagu on see üks lugu hästi oluline. Et ta on nagu läbi jooksnud. Ja kas või, et võib-olla praegu on näiteks Pallase mõju ei olegi nii oluline, aga see vastu näiteks nõukogude ajal see toetuspunkt, mis suudeti nii lühikese ajaga üles ehitada kahe maailma sõja vahel, tol hetkel oli hästi oluline toetuda sellele. Nii et võib-olla kui küsida, mis on mõju praegusel kunstielule, siis ilmselt on seda mõju vähem, aga võib-olla seda mõju ei olegi hetkel veel vaja, aga võib-olla mõne aasta pärast jälle on vaja. Minu õpetajad Tartu kunstikoolis olid kõik Pallase maalijad, kõik Pallase kooliga. Ja nende käel alates esimesest kuni viienda kursuseni olid kõik tunnustatud omaaegse tuntud maalijad. Kes mulle kõige suuremat mõju avaldas otseselt, on Johannes Saal. Johannes Saal saadeti meie kursusele. Pütsep oli meie nii-öelda kursuse vanem. Aga ta nii palju oli meid seal, üle 20, et ta nõudis omale abiõppejõudu ja siis saadeti Johannes Saal. Ja siis ta vaatas natukene ringi ja siis ütles, kas keegi tahab poseerida. Ja üks tüdruk hargas kohe plaks kohale ja istus sinna poodiumile ja peale ja Saal hakkas maalima, hakkas portreed maalima ja mina seisin sest tema kõrval eemal ja vaatasin, kuidas see maalimise töö üldse käib. Ja siis oligi nii, et ta pani kõigepealt varjud paika. Kui varjud on paigas, siis on ju vorm juba käes.
vaatasin, näe, kui ilusasti vorm kujuneb. Ja siis järgmine faas oli, siis ta kattis ka valguse poole. Vaatasin, näed, kui vari on soe, siis valgus on külm ja vastupidi. Ja niimoodi läks nii sammult ilusasti, läks edasi ja siis hakkas see maalimine, päris maalimine pihta. Ja vaat seal oli sellest mina enam aru ei saanud, mis seal toimub ja mis seal juhtub. Vahepeal läks niimoodi, et ma vaatasin, on jumal, no nüüd rikub kogu selle tehtud töö ära, see ju täiesti lööb nässu, kõik seni tehtu. Aga ei midagi tema, mutta kogu maalis ja lõpuks ütles, et nii, mina siin enam mitte midagi ei oska enam teha, pilt on valmis ja oligi. Ja see on mulle jäänud selleks esimeseks, ainukeseks ja tõesti tõeliseks maalikooliks, mis nüüd jälda, mis põhines ja tugines Pallase koolkonnal. No meil hakkas ju kõik hiljem peale, eks ju see rahvuseksaamine, riigiksaamine ja tegelikult on ju täitsa loomulik, et kunstielu elab lisaks objektiivsetele faktidele ja kunstitöödele on ka müüdid, on ka sellised kooslused, mis on nagu kapseldatud või nii-öelda antud aega, aga nendest siis põrkuvad ja hargnevad lood ja loomulikult kunst ongi selline lugude jutustamine, kes on kelle õpil ja nii edasi, seda väga, väga harrastati 50-60-tel oli ta tõeline või 70-80-tel ta oli ta selline asi, mida meenutada, see oli ju selline kadunud aeg ja hoopis teissugune kunstielu oli peale tulnud. Ma usun, et see mõju oli isegi olemas, et kummalisel kombel ma olen nagu üks asja on see, et mida ma ise rakendan, teine asi, mille vastu mu huvi tunnen ja huvi tundsin ma ei tea, 360 graadi, et selles mõttes, et ma käsin, imetlesin ühelt poolt nagu Laktionovit ja teiselt poolt ja tõesti see kiri rindelt mulle hirmsasti meeldis see ja siis olid juba olid, ütleme 70-ndatel olid juba olid Kandinski annetatud tööd oli nii-öelda esialgu seal Ermitaažis selline koridori peal olid ilmund välja, nii et see skaala on nagu kõik, mis on huvi pakkunud, aga Eestis nii palju kui tollal neid kunstimuuseumi põhikogusid oli, aga nad vaheldusid õnneks. Ja näiteks, mulle flamink väga meeldis just see sama nüüd blinkiv valge värviga ja nüüd mängimine ja täpselt samamoodi oli ju, Liimandil oli ka selline, et Johanil muidugi vähem, et seal oli nüüd, aga võibolla isegi nüüd Aguli nüüd mentaliteet või mis seal nüüd oli, et ma kujutan ette, et seal võisid mingisugused mõjud, tehnilised Liimandi mõningad tööd, mind jah, nagu see fascineerisid, nii nagu ütleme, tegelikult võis ju näha Liimandi mõju isegi pääsukesel. Kui Eestis mõelda, siis Eestis loomulikult see lõi professionaalse niisuguse kolorismi või värvikoolituse, mis kestis edasi ka Pallase järeltulijates, kuhu Pallas üle kanti, see on siis toona siis kunstinstituuti Tallinnas, kus varem oli siiski üsna tugev see riigi kunsttööstuskooli tarbekunstlik tase ja see läks sinna edasi ise asi, kas nad 60-ndatel need popipoisid ja kõik muud sealt korjasid seda üles, aga see mõjutas neid tegelikult kuni tänase päevani välja. Isasi, kas me tänasel päeval enam midagi peame maalikunstist ja heast tehnilisel tasemel graafikast. Võibolla noorem põlvkond ei saa aru sellest, missuguse sohu oli langenud tavaline nõukogude kunst oma sotsialistliku realismiga 60-ndatel. Ja see, et Baltikum, aga eriti ka Eesti. Lätis olid omad ja Leedus olid omad järelmid, aga võib-olla Lätis isegi oli veel põnevam maal, Leedus veel põnevam skultuur. Ma ei oska seda öelda, seda tuleb nüüd, keegi peab üle vaatama selle.
ja see oleks väga põnev teha niisugune näitus. Aga see, et me 60-ndatel suutsime sellest kohustuslikust sotsialistlikust realismist üle minna, see oli super. Ja selleks oli olemas baas, mis oli Pallase kunstikool, mida ka 50. aastate stalinistliku kunsti niisuguses sotsialistliku realismi ideoloogilises järgimises ei suudetud kõike puhastada. Kõik olid loomulikult need kodanlikud igandid ja nii edasi, aga siiski see oli meie traditsioonis sees ja see kandub edasi. Tänu sellele me saime nagu sellest sotsrealismi taagast 60. lahti. Vot see on see üks tubli tegu. Ma arvan, sellest silmnähtavat mõju ei ole liiga pikka aega vahel olnud. Nüüd ongi 100 aastat peaaegu. Ma arvan, pigem toonane kunstikool oli nagu mingi seeme, millest hakkas idanema ja see oli niisuguse iseloomuliku Eesti kunsti algus. Manu Pallase koolkonna looming mind otseselt ei ole kuidagi mõjutanud. Et ma olen alati pigem vaadanud kuskile piiri taha. Ja äkki alles nüüd hiljem natukene olen hakanud selle vastu huvi tundma ja näen mingisuguseid paraleele siis kunstiajaloos ja kuhu Pallase koolkond üldse sobitub siis mingisuguses suuremas kontekstis. Et ma arvan, nooremana ma kindlasti üritasin pigem sellele vastanduda või sellest kaugeneda. Ja pigem tulenes see sellest, et ma ei teadnud sellest suurt mitte midagi. Et põlise tallinlasena minuni on jõudnud ikkagi väga, väga kitsas kuvand sellest, mis Pallas on, mida see endast kujutab. Ja selles mõttes ma ootan suure huviga seda näitust, mis nüüd tulemas on, et tavaliselt räägitakse üksikutest kunstnikest, kes Pallases töötasid, õpetasid, selle lõpetasid. Sisuliselt Eesti kunsti ei eksisteeriks ilma Pallaseta, et me võime küll rääkida, et seal on mingisugused varasemad algused olemas, aga siiski Eesti kunst kui selline pannakse paika ja defineeritakse, ma arvan, Pallases ja koos Pallasega. Et kindlasti kõik need isikud, kes on Pallasega seotud, see on ju Eesti kunsti kuldvara. Et noh, seal ei olegi küsimust. Ja ma arvan, et läbi nende see mõju tänasele päevale kaasaegsele kunstile on ju olemas. Need on õpetanud kedagi, kes on õpetanud kedagi. Ma arvan, et paratamatult mingis riigis, mingisuguses kontekstis töötavad, loovad inimesed on mõjutatud sellest kultuurist, milles nad on üles kasvanud, mida nad on kogu elu teadnud. Nii et, ja kuna Pallas on Eesti kunst, siis ta on mõjutanud seda, mis ka praegu selleks kildanud. Kindlasti pandi alussüsteem selle kujutava kunsti õppele Eestis. On raske öelda, mis oleks saanud, kui Pallast ei oleks olnud, oleks tekinud säärane kool Tallinnas, et me ei oska seda tagantjärele niimoodi öelda, kuid selline õppesüsteem pandi ikkagi paika, eks see on ka edaspidi mõjutanud kunstiõpet Eestis. Samuti koolitati ju väga paljusid kunstnikke, kellest hiljem said omakorda õppejõud ja samuti kunstnikud, kes siis aktiivselt Eesti kunstiväljal tegutsesid. Ja kui me vaatame kunstnikena üksteise teoseid, siis see mõjutab, see on eeskujuks, see on inspiratsiooniks, et kindlasti see just professionaalne kunst, mis tekis toona nii õpetamises kui ka siis kunsti tegevuses. Kuna Pallasel on nii tugev selline kultuslik staatus ja sõike sümboolne väärtus, siis ma arvan, et seda enam pallaslikkust, mis võib-olla tänapäeva kunstnike teostes ilmneb, et seda enam laidetakse võib-olla, kui ei oleks sellist kultuslikku seost Pallasega, siis ehk oldaks ka tolerantsemad sellise klassikalisema, traditsioonilisema maali suhtes, sest et tänapäeval võib üks kõik mida teha, et tegelikult ei ole keelatud, aga kuna see Pallase mõju Eesti kunstiväljal on nii suur, siis oleks see ka kriitilisemad ja tundlikumad kunstnike suhtes, kes võib-olla seda traditsiooni jätkavad.
Pallas tegelikult moodustab ju väga suure lõigu meie kunstiajaloost ja see on väga oluline lõik. Ja Pallas on, ta oli omas ajas väga eesrindlik, ta oli arenev, differentseeritud, seal tuli ju tohutu hulk erinevaid kunstniku isiksusi, alates siis noh, nendest karismaatilistest õppijõududest, kuni siis nende arvukate lõpetajateni välja. Ja kõik see loodi väga õhuksele kunstikihile ja see ongi Pallase ülesanne oligi seda kultuurikihti siis nagu tugevdada, suurendada ja loomulikult ta peab olema lihtsalt mõjutanud kogu järgnevat kunsti kuni tänase päevani välja. Ja kahjuks see areng lõigati katki, sõda ja sellel järgnev nõukogude okupatsioon. Aga Pallase niisugune väga tugev mõju minu mõelest kestis ikkagi 60. aastate lõpuni välja. Ja meenutame siin niisugusi loomingulisi puhanguid nagu Elmar Kitsel näiteks. Tegelikult tema loomingus juba sõja ajal oli näha, et olid uued vormiuuendused, seal sürrealistlikud taotlused. Aga muidugi see abstraktsionismi laine, mis siis kulmineerus selle 1966. aasta näitusega, no see oli ju enneolematu. Ja veel ka teised pallaslased, Vardi samuti ju, siis tal tuli ka selline väga, väga lennukas abstraktsionismi periood, Lepo Mikol samuti oli uus loominguline puhang. Nii et noh, et tegelikult, et kuigi see Pallas nagu katkestati, siis tas oli ikkagi väga palju elujõudu ja arengupotentsiaali, et siit, noh, see oleks võinud veel edasi arendada, siit oleks võinud ükskõik mida tulla, kui sellel oleks antud nagu võimalus. Ja võib-olla ka see, et tänu sellele, et üldse loodi enne sõda selline kunstikultuur, võib-olla ka Eesti kunst suutis üle elada selle nõukoguliku terrori siis 50-ndatel ja 60-ndatel ja just nimelt kohe siis ka õitsele puhkeda, kui selleks võimalus anti. Ja noh, tõepoolest 60-te lõpul kandus siis see kunstikeskus Tartus Tallinnasse, aga eks need pallaslased viisid ka sinna Tallinna kooli oma mõjutusi. Võõrahantsu oli ju seal tükka aega õppejõud, Lepumikku oli seal õppejõud ja muidugi siis see pärand, õppigem pärandist ja arenegem.